Hei tēnei wā tonu nei, kei te whakahaere te kāwanatanga i tāna hui whakamutunga ki ngā iwi Māori e pā ana ki te hokotanga o ngā rawa. I roto i ngā hui kua pahure ake nei, kua kaha whakahē ngā iwi i te hokotanga o ngā rawa, otirā, kua kaha whakaū hoki rātou i te whakaaro kia mau tonu te mana o te Tiriti. Nā, kei te hui whakamutunga i Te Whanganui-ā-Tara a Jasmine Pearson i tēnei wā. Jasmine. Kua uru kē atu te Minita Take Rawa ki roto, ā, ki te hui tahi me ngā māngai o ngā iwi o tēnei rohe. Heoi, i tau mai ia i mua i te aroaro o ētahi 30 kaiporotēhi e whakapuaki ana i ō rātou whakaaro, ā, whakahē mō te kaupapa hoko rawa a te kāwanatanga. He āhua rerekē ki tō te hui tū i Te Tai Rāwhiti i tēnei ata. Kei pōhēhē te Minita he māmā te huarahi kei mua i tōna aroaro. Kāre mātou o Ngāti Porou e whakaaea kia whakakāhoretia tērā tekihana. Koinei te whakautu a te hui i Tūranganui ā-Kiwa ki te herenga o te Tiriti ki rō ture. Heoi he tīmatanga noa ēnei hui mō te take nui kei te tārewa tonu, i waenga i te Karauna me te iwi Māori. We don't expect to resolve the issues around water any time soon because they're hard, really hard. Nā te mea hei tēnei tau tonu ka whakamāunuhia e te kāwanatanga ko ngā hea o ēnei rawa e whā. Kei te pātai tonu ngā iwi, nō hea te mana o te kāwanatanga ki te hoko i te wā kāore anō ngā whakataunga a te Māori kia tau noa. E ai ki te heamana o Ngāti Porou, he mana anō tō te ture. Ki te whakahē i ngā kaupapa hoko a te Karauna i ngā taonga tūturu o tēnei whenua. He ōrite ngā whakaaro i te hui whakamutunga i Pōneke. Ko te āki a tēnei kaikōrero tōrangapū me tuku atu i ngā tono ki te kāwanatanga. Yeah, I think the Crown's trying to minimise um, the kind of impact and significance of this issue, um, but it's again, it's hugely important. If we think about power generating companies, um, they have permits in relation to water, fresh water and geothermal. Hei te 22 o tēnei marama, kati ai te wā tāpae kōrero mō tēnei take. Nō reira, kia kohia katoa aua kōrero mai i tēnei hui me ngā tono katoa, ka tukuna he pūrongo ki te Rūnanga Minita. Engari kia maumahara tātou, ko te matapae a te kāwanatanga, ā, kia whakamāunuhia aua hea rā hei te marama o Mahuru. Nō reira, ahakoa he aha te whakatau, kāore he kore, Kei te hiahia tutuki wawe ai tēnei kaupapa e te kāwanatanga. Scotty. Tino pai Jasmine, tino pai rawa atu. Jasmine Pearson tērā e te iwi i Te Whanganui-ā-Tara. Heoi, he pēhea ngā whakaaro o te rōpū Reipa ki ēnei hui hoko rawa nei? Kei Te Whanganui-ā-Tara a Parekura Horomia e tiaki mai ana, tēnā rā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Āe rānei ka whakarongo te kāwanatanga ki ngā whakatau a ngā iwi e pā ana ki te hokotanga o ngā rawa? Oh, kei te mārō haere ngā taringa o te Kāwana e Scotty, kāre rātou e rongo atu ki te puta ā-waha a te iwi i kore e whakaae atu te hokona o ngā rawa nei. He rite rānei tēnei o ngā take ki te take i hua ake mō ngā takutai moana o te motu? Oh, kāre e ōrite ki te te take o te takutai moana, kei te tae tata atu rātou ki te hokona ngā rawa nei ki te ki rātou o taua wāhi, e rerekē tērā. Kia tahuri ake ki te whakatau a te Kōti Teitei kātahi tonu nei ka puta ake, hei tā te Kōti me arotake anō, me whakaaro ake anō te kāwanatanga i tana hiahia ki te hoko atu i ngā pāmu Craifer, he pēhea ō whakaaro e pā ana ki taua whakatau? E tino reka atu i te rongo ki tērā puta ā-waha a te Kōti Teitei, e wero atu te Judge ki ngā tokorua e mahi atu te mahi nei e whakaae atu te hokona, ā, tērā anō te pai o te tae i reira, ā, kei a rātou o te Kāwana ināianei, engari e koi hoki te puta a te Kōti Teitei e kore e whakaae atu rātou te hokona. E whakaae ana koe ki te whakatau a tō kaiārahi, arā a David Shearer, i kī ake rā ia kua kitea ngā hē o ngā minita i roto i tā rāua whakatau kia hokona atu ngā pāmu nei? Oh, tika atu wērā kōrero. E, e kite atu koe i te tuhinga o te judge, e kī atu e, e rerekē te mahi o rātou, e whakaae atu ki te hokona. E hoa, kua tīmata te whakawā i te tokowhā o Te Urewera. Hei tā ētahi kaitōrangapū kāre he take o te whakawā i a rātou i te mea kāre ō rātou hara. Kei te whakaae koe ki tērā momo whakatau? Oh, kei te kōti tērā e Scotty, e kite atu tātou kei te puta atu ngā whana o ngā kamera, e haere atu ngā pirihimana i reira i te ngahere, ā, kei te puta atu ngā kōrero e mahi atu wētahi o Tūhoe i reira tō rātou mahi, engari i roti i a aku te nui o ngā tangata o Tūhoe e tangata pai, engari kei te kōti tērā. Tēnā koe Parekura, e mihi ana mātou ki a koe, kia ora rā. Tēnā koe Scotty.